Саха сиригэр тимиртэн оҥорон таһаарар сыахтартан биирдэстэригэр кэлэн турарбыт. Ол курдук үгүс киһи истибитэ буолар Саха Липснеле диэн уһуннук умайар оһохтору оҥорор собуот аан бастакы сыаҕар киирдибит. Онтон сыах биллэн турар барыта тимиртэн оҥорор буолан оһох буоллаҕына 68 деталтан турар, онтон деталлары барытын аан бастаан бу оборудованиеҕа быһаллар. Ол кэннэ биирдэ атын сыахха көһөр. Кангалас урутаан сайдыы тэлгэһэтин иһигэр турар уһуннук умайар оһоҕу оҥорор Саха Липснеле тэрилтэҕэ тиийэбит. 2013 сыллаахха Литва оһоҕун атыылаан саҕалаабыт хампаанньа маҥнай утаа оһохтору аҕалан эргинэр эбит буоллаҕына, билигин собуокка оһоҕу бүтүннүү оҥорор кыахтанна. Этэн аһарбытым курдук маннык собуот республикаҕа иккиэлэр, биирэ Анаабыр алмаастарыгар баар. Ол эрэн алмааһы хостуур тэрилтэ оһоҕу оҥорбото чахчы, кини сүрүн үлэтэ бэйэтин үлэтигэр-хамнаһыгар туһанар сэптэри-сэбиргэлэри оҥорон таһаарар. Онтон тимир оһоҕу оҥорор сыах Саха сиригэр соҕотох. Оһохтор буоллаҕына, уопсайа алта көрүҥнээх оһоҕу оҥоробут. Оһохторбут буоллаҕына маһынан умайар оһохтор диэн бааллар уонна универсал мас чох киэнэ диэн. Уонна квадраттарынан уонна киловаттарынан арахсаллар. Олору 10 киловаттаах диэн 70 квадрат кылы, 120 киловаттаах 120, 4 диэн 205 квадратный метр алы. Литваттан кэлбит оһохтору эксперимент курдук түөрт сыл атыылаабыттара уонна бу кэм иһигэр туох итэҕэстээҕин, төһө майар кыахтааҕын быһаараллар. Дьэ ол кэннэ тэрилтэ чопчу сыал туруорунан бэйэ оҥорон таһаарарга сананар. Соҕуруу дойдуттан кэлбэт уже местное производство буолла. Полный цикл производства оҥорор манна. Бу биһиги условиябытыгар хэптээх гына, холобура, урукку лепсинэлэ оһохтортон тупсарыы бөҕөтүн киллэрдибит. Холобура, во время үлэ кэмигэр уже көстөн кэлбит недочеттарын бартын уларытаммыт, үһүс аан, зольник аан оҥорон, алларааннан оттор, үөһэннэн оттор гына оҥорон таһаардыбыт бу оһохтору. Тимири барытын Россия иһиттэн атыылаһан аҕалаллар. Кэлбит материаллары маҥнай утаа бастакы сыахха киллэрэн, оһох бастакы олуга ууруллар. Ол эбэтэр бары детала манна быһыллар. Дьэ ол кэннэ биирдэ аттынааҕы сыахха тахсар. Араас тимирдэ топ. 0,5-лээх, 0,7-лээх, 2-лээх, 3-лээх, 4-тээх бары биир комплекка оһоххо тутуллар. Күҥҥэ үс, үс аҥа оһох комплект полностью. Потом плазма оһоҕотохпун. Онно то сварщиктар основной үлэһэ тута сварщик буолла. Мана чукуу булан элбэх киһи наата киһи биир киһи спокойно кыайырлар. Ол курдук тимир бу курдук быһыллыбытын кэннэ манна тутатына оһох киэбин ыларын наадатыттан анал оборудование аҕаланнар бу курдук төгүрүтэн өҕүлүннэрэн кэбиһэллэр. Урут холобура барытын илиинэн оҥорор буоллахтарына билигин оборудование сүрдээх элбээтэ диэн этэллэр. Онон киһи илиитэ манна тутан хабан эрэ биэриитигэр баар. Оһох билэрбит курдук уһун синньигэс көрүҥнээх. Тоҕо диэтэр кини өр умайарыгар маһы эбэтэр чоҕу үөһэттэн сиэн түһэр. Онон күлүм гынан хаалбакка ортотунан биир сууккаттан үс сууккаҕа диэри аргыый умайар кыахтаах. Салгыы оһох сваркалыыр отделга тахсар, манна кыраҕа харахтаах сварщиктар ханан даҕаны быыһа суох гына тимири сыһыаран саҕалыыллар. Биир оһох примерно 4 час, 5 час. Сарсыардаттан сарсыарда тоҕустан үскэ диэри олорор. Эбиэккэнтэ күнүс үскэ Онтон ааннара оҥоһулла киирэр дальше соседний кабинка. Кэми тому эмиэ туһунан киһи оҥорор. Кыра даҕаны сыыһа-алҕас тахсар түгэнигэр оһох толору күүһүн биэрэр кыаҕын кэһиэхтэрин сөп. Ол иһин хонтуруол хос-хос оҥоһуллар. Дьэ, оһох форматын ылбытын кэннэ бу курдук тус-туһунан боксаларга дьэ сыбааркалаан саҕалыыллар. Манна ол сыбаарка кэнниттэн буоллаҕына дьэ иккитэ икки төгүллээн бу курдук нуччалыы эттэххэ операционканы ааһар. Бастаан халгыннан үрдэрэннэр ханна тэстибитин быһаараллар. Ол кэнниттэн эмиэ тэстиилээх буоллаҕына ууннан аны операционканы ааһар. Дьэ ол кэнниттэн биирдэ дьэ оҥоһуллубутун кэннэ таас өттүн оҥорууга, тупсарыыга ыытыллар. Оһох ис өттө барыта толору бүппүтүн кэннэ салгыы дьэ тас өттүн бүрүйэр сыахха көһөрүллэр. Манна туһунан үлэһиттэр тимир лииһи кырааскалаан, оһох таһынааҕы үллүгүн бүрүйэн, бүтэһик үлэ кинилэр илиилэринэн ааһар. Оһох оттон бүтэһик деталлара бу тураллар. Бу манна буллаҕына тас өттүнээҕи лииһин эмиэ бэйэлэрэ быһаннар, боһуомнааннар оҥороллор уонна бу курдук кырааска үөрэллэр. Ону маннык эмиэ кырааскалыыр сыахха көрүөххэ. Дьэ уонна саамай бүтэһиккэ манна да уолаттар бу курдук оһоҕу бүтэһик көрүҥүн оҥороллор. Манна барыта иһигэр маннык таһыттан итийбэтин диэннэ маннык үллүктээх буолар. Ол үллүк таһынан маннык тупсаҕай көрүҥнээх да бииһинэн бүрүйэллэр. Уонна оһох бүппүтүн кэриэтэ. Бу нержавейка иэн. Бу нержавейка иэн дымоход иһинээҕитэ буолар бу. Дымоход истээх тастаах буолар. Бу таһа иһинээти нержавейка иэн, таһаҕынаабата осынковка иэн. Бу осынковка материалы биһиэхэ оһохпутун туттабыт бу. Бу уже красканан бэлэм турар. Оннук курдук ити икки раз материалаахпыт. Бу сылааһын утарын гына оһоҕун кыппытытын улаатыннаран биэрэ буллаайы. Сылааһын мэһэ таһарбат тутар бисиргэ. Ол иһин оһоҕун кыппытыта үрдүр. Сылааһын мээнэ мээнэ ыппат. Просто оһохто курдук буотах. Онтон дымоход иһинээҕитэр бу Технониколь диэн утеплитель бу турар. Онно бу каркасный кольцалаах буолар. Каркасный кольцата иһи иһигэ киирэр тутара, фиксациялыыра, фиксатора бу бу тураллар. Маннык буолар. Хампаанньа аҥардас Саха сиригэр буолбакка, билигин Россия регионнарыгар таҕыста. Бэл диэтэр Санкт-Петербург куоракка атыылыыр. Ону ааһан быйыл сайын Экспо быыстапкатын кэмигэр Казахстаны кытта сөбүлэһэн, уһуннук умайар оһохтор экспортка таҕыстылар. Билиҥҥи туругунан буоллаҕына оһохторбут Новосибирскай, Иркутскай, Улан-Удэ, Кемерово область, Киров, Санкт-Петербург курдук дойдуларга баран турар, үлэлии тураллар. Уонна быйылгаттан оһоҕу экспортка таһаардыбыт. Казахстаҥҥа выставка бараммыт, дилер булан Казахстан рыногар киирэн эрэбит уонна Киргизия рыногар. Билигин быһа барыллаан республика 4000 олохтооҕо оһоҕунан оттунан дьиэтин сылыттар. Онтон маннык оһохтору атыылаһыан баҕалаах элбэх эрээри сыана ытырыктатар. Холобура, дьоҕус оһохтор хэттуонтан саҕаланан маһынан-чоҕунан барар Арктик Липснелэ 112 тыһыынча солкуобайга тиийэр. Министерство ЖКХ-ны кытта программа оҥоһуллар. Тыа дьонугар газ, центральнай уот киирбэт дойдулар дэриэбинэлэригэр оһоҕу ыларга субсидия оҥоһулла сылдьар. Онтон бу холобура тыа дьонугар баар оһохтортон классическай оһохтортон уратытын Саха Липснелэ хаҥа маннык кыракый аччыгый оһоҕу оҥорон таһаарда. Бу оһох уратыта диир буоллахха кини систиэмэҕэ холбоммот, бэйэтэ итии биэрэр. Уонна манна үрдүгэр ас астыахха да сөп, манан да оттуохха сөп, эбэтэр үөһэннэн да оттуохха сөп. Манна холобура үөһэттэн арыйан да биэрэллэр, абан да биэрэллэр уонна өскөтүн аллараттан оттор буоллахха бу курдук эмиэ арыйар абар кирдээх. Уонна тобоһох биир хүрүн уратыта диэн холобура гаражка да туһаныахха сөп, үүтээҥҥэ да туһаныахха сөп уонна кыракый дьоҕус дьиэҕэ эмиэ туһаныахха сөп. Уонна биир ордук киһи сэҥээрэ көрөрө диэн маннык уоту оҥорор автономнай эмиэ оборудованиелаах. Салгыы ыалыы.